Allô. Mselxir, a lɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči? Lḥemdullah, kif leɛmer fell-as awal ɣer, c'est la première fois. C'est la première, hein? Ah, c'est la première, j'espère mačči la dernière. Ncallah, wteɣ lmeǧhud-iw, nniɣ-as ad d-yessiwel wabɛaḍ, awa teɛǧeb. Ah, wa nekk aql-i ssawaleɣ-ak deg Ukeffadu. Xyar nnas Akeffadu, ah, ya, ah, ya. Muḥend, wallah, nekk la JSK, asmi yaḍen nekk uḥar deg idammen ar ttruḥun. Voilà. Terbeḥ la JSK. Ḥemmleɣ la région-nni, ah, c'est quelque chose. Wallah, ar ttruḥuɣ d imir mecṭuḥa. Aḥeqq Rebbi, ar ulac, aḥeqq Rebbi, asmi tura JSK d Zamalek, asmi yeffeɣ di la Tizi Uzzu 3-1, ar din i lliɣ. Voilà, eh ben voilà. Sanwi ad d-issawalen lǧiha nniḍen, atan tessawlem-d deg yiwen. Asen, ad nwali awal-agi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Dqiqa kan, ah. Asen ad yeṣber. Allô? Oui, mselxir. Mselxir, lɛeslama. Allah yesselmek. Aql-aɣ en direct, nehder-d ɣef JSK. Belxadem, Belxadem. Nekk Belxadem, je suis un supporter de la JSK, Belxadem. Belxadem, lɛeslama. Anɛam, Belxadem. Ay semḥeḍ kan ad fakeɣ waki i d-issawlen deg Ukeffadu, ad d-uɣaleɣ ar dagi ɣur-k. Akka, ṣber kan dqiqa, ha? Dqiqa. Alors, Akeffadu, Akeffadu, isem-ik, isem-ik, ini-yi-d isem-ik, ini-yi-d isem-ik akken ad cfuɣ fell-ak. Sadeq. Sadeq, lɛeslama-k a Sadeq. Allah yesselmek a Sadeq. Wallah ma ttmuquleɣ, la vérité, teɛya-yaɣ. Wallah, acḥal, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef la JSK ass-akini, d acu i turar? Ass-agi walaɣ kra kan, wallah ma zemreɣ ad k-d-iniɣ, une affaire 10 minutes, wallah ma ttmuquleɣ, la vérité, teɛya-yi. Eh ben, très bien. Et d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ihi? Lḥemdullah, les joueurs, wallah ma stahlen akk yid-sen ad d-rikul la JSK. Wallah ma stahlen. D ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. Ah, widak d défenseurs, ma leḥqen ad heyyan, markin-as. Oui, oui, oui. Ah, ma leḥqen ad 18 kan, ad iṣṣer Rebbi di lufa. Absolument, absolument. Ah, ma ulac milieu, wallah, ḥaca sin neɣ tlata les joueurs, baqi, wallah lɛaḍim, ma stahlen akk ad d-rikul la JSK. Ncallah ad d-awin ar zdat. D ayen ara d-nini. Ah, ncallah, nettmenni-as ussan n lɛali, d acu ara k-d-iniɣ, ahat imi d-iqqel Weld Ɛli, akka, ahat, ncallah, oui, dan ahat ad tebbuji. Imi ahat ad yexdem kra, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ncallah, Rebbi, ncallah, ncallah. Iba, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Sadeq mi d-tessawleḍ. Oui. Mačči kif kif a Dda, ɣas d aqbayli, wallah ma tuqay. Tura d idrimen kan, idrimen. Ah, dik ṣaḥa, tura yiwen tefka-t 500 melyun, ad ittḍeɛfiḍ deg leṣṭat. Akken qqaren zik, lemtel, fek rebɛa di rebɛa. Rebɛa di rebɛa, naɛam, tura ula d rebɛa, rebɛa kan. Zik qqaren-t i zzayla, qqaren-ak fek-as rebɛa di rebɛa. Rebɛa n temẓin, efk-as-t i zzayla, ad tesrabeɛ. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik a Sadeq. Aya. Aya, ncallah. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Slama.